Przed wojną, bo mój dziadek to też był kawał pieruna z niego. Przed wojną u nas na Śląsku to była bieda jak pierun, nie? I na święta tutaj u nas nie szło nic kupić. No to dziadek z Chorzowa do Bytomia, do Niemiec jechał na zakupy na Szaberplatz, nie? Tam przyjął, ale się spóźnił i na Szaberplacu już prawie nic nie było. Zostały ino same banany. I nakupił trochę tych bananów, ale że nie miał żadnej siatki, to te banany pod kołka się dało. Tu do płaszcza jeden, do tej kapsy na zadek, do kieszeni tutaj ze spodni powtykał i teraz tak, wsiadał w Bytomiu na tramwaj, a w tramwaju ciśba jak pierun, pełno ludzi, bo wszyscy już z tego targowiska jechali z powrotem na Chorzów, nie? I te ludzie się cisną w tym tramwaju, a dziadek ino czuł, jak mu te banany pękają. Dżist, wszędzie miękko, wszystko cieknie. Pado nie, i od tym dzieciom muszę coś przywieźć na tawilio, nie? I ten jeden banan padł, co mu w tej zadniej kapsie, ja muszę go do domu dowieźć. I trzymie go, nie? I teraz na Lipinach tramwaj stowo, dziadka ktoś tam klupie, nie, po ramieniu. Pado te, wysiadasz? Nie, to puść go. Po ulicy idzie transwestyta i patrzy, idzie babka. Jerunie, pado, tako fajno dupa, muszę ino spróbować zagodać, nie? Klepnął i ona się obróciła. Pado, niech pani się nie gniewa tego, nie? A ta babka tak na niego patrzy. Pado, te ja się wcale nie gniewam, Bercik, przestań się wygłupiać, to jest Joachim. Pado, no richtig, pado, ty jest na baba przerobiony. No ja hopie, bo już dość tego, wszyscy się śmieją, transwestyta, a teraz mu spokój jest, jak baba i pasuje. Ty jakś ty to zrobił? Normalnie zapłacił, jak poszedł do takiej kliniki. Ty oby też to, tak by chciał to tak zrobić, ty, ale ja się trochę boję. Boli to. A kaj głupku, to wcale nic nie boli. Pado, wszystko, co ci będą robić, jest wszystko na takiej narkozie, że nawet nie będziesz wiedział, co i jak. Pado, ja? Ale ja ci nie wierzę. Pado, i nic cię nie bola, jak ci te cycki tak robili. No nie, bo ja nawet nie wiedział, kiedy to było zrobione, nie? Przysięli mi tego i nic nie bolało, nie? Pado, dobra, a jak ci tak ten dydek użynali, nie? To cię też nie bolało, jak ci to przerobiali. Nic nie wiem, bo ja spał, narkoza była i wszystko mi zrobili. Jak te... Pado, to jest niemożliwe. Hopie, taka poważna operacja, jedna i druga. No musiało cię coś boleć. A pado, z początku to ino mnie bolało, jak mi się mózg kurczył. Dwa górniki idą po ulicy ze szychty, z kopalni i Bercik tak na Alojza patrzy, pado, na gęba się tak na niego wejrzał, nie? Pado, Alojz, brałeś ty dzisiaj prysznic? A pado, pierunie, co się na kopalni straci, zawsze jest na mnie. Na drugi dzień już się okąpali, stoją przy szafkach, wycierają się ręcznikami i też tak Alojz na Bercika patrzy, pado, Bercik, jakeś ty się kąpał? Ty go masz całkiem czarny. No obeś, ja zaś Hanysowi umył. Poszedł na ryby i chycił złotorybka. A tyżek był troszkę na fleku, nie? I ona mi padła, jak mnie puścisz, to ci spełnia twoje życzenie. A ja go, no wiesz co, ja by tak chciał jedna rzecz ino, nie? Jak puda się wyluć, żeby ta nie leciał żaden mąż, niech ta leci cać co zgorzoła, nie będę musiał po żadnych sklepach monopolowych łazić ani nic, nie? Na drugi dzień przyłaża do roboty, też już się sebleką przy szafce, biera kubek i leja, nie? Chłopcy patrzą, co ja robię, Palek, coś ty łogub, albo co? Ja nie łogub, ja się muszę przed robotą napić. I piją, nie? I tak patrzą, no Paulek chyba łogub, nie? Ale ten jeden nie wytrzymał, bo go trochę poluło, padł daj skosztować. Skosztował, pado hopy, ten głupek tam ogorzoła na dole. Wszyscy zaraz kubkami przylecieli, do drugi jak my zaczęli pić, w ogóle my nie robili. Na drugi dzień przyłażymy do roboty, ja się sebleką, a te głupki już w kolejce stoją z kubkami. Nie? I każdy czeka, że naleja, bo każdego suszy, nie? Ja go, no hopy, bez kubków, bez niczego, ja muszę też coś z tego mieć. Od dzisiaj pijecie z gwinta. Synek przyszedł z matką do doktora. Doktor padł, proszę rozebrać tego bajtla. A ten bajtel padł, chwila, panie doktor, to nie ja jest chory, ino moja mama. Ja tu przyszedł z matką, bo ojciec jest w robocie, muszę ich na dzień, nie mógł się zwolnić i powiedział mi, że ja muszę iść z nią i żeby pilnował tak, żeby doktor ją dobrze zbadał. Doktor tak wejrzał na tego bajtla, padł, te synek, a wiele ty masz lat? Padł, jak wiele?
Mam 7 lat, łaża do pierwszej klasy, dobrze się ucza i ojciec mnie z kuli tego tu posłał, bo mocie mi ją dobrze zbadać, bo jak przyda do domu z nią, a on przyjedzie z roboty, muszę mu dokładnie zdać relację. No i doktor padł, to niech pan się rozbierze do połowy i proszę iść za parawan. Poszli za parawan i badał ją sam, nie, po piersiach tego macą, a bajter wsadził łeb między ten parawan, między ta płachta i patrzy. Padł, te synek, to żeś przyjął z matką, to nie świadczy, że możesz ją podglądać. Panie doktor, ja ją wcale nie podglądam. Ja ją chcę dokładnie wiedzieć, czy pan ją do porządku badał. Ja? Jak jest taki mądry, masz 7 lat, dobrze się uczysz, łazisz do pierwszej klasy, to powiedz mi, co ja teraz robię. No ma co pan moja matka po cyckach i oglądał pan, czy sam nie ma tych gruczołów takich nowotworowych, bo to pierystwo jest bardzo szkodliwe, nie? Pado, synek, ty mnie zaskakujesz. Pado, niech pani się jeszcze seblecę całkiem, zrobimy jeszcze jedno badanie. No i zaś ją bado na dole, patrzy tam do środka, do tej szparki, a ten bajtel zaś ta łeb wsadził i patrzy. Pado, te synek, wiele razy ci mu godać, że możesz nie podglądać. Ja nie podglądam i no patrzę, czy pan ją dobrze badał. No to patrz. Zbadał ją, padł. I co teraz robił? O, padł, teraz pan w pochwie tam oglądał, czy tam nie ma wżerów na macicy, różnych takich jakichś wymazów, czy jakiegoś śluzu nie leci. Synek, ty mnie normalnie zaskakujesz. Skąd ty to wszystko wiesz? On padł, hopie, wiele razy ci mu godać, łaża do pierwszej klasy, dobrze się ucza, nie? I przez to mnie tu ojciec z matką posłał. Padł, wie pani co? Doktor padł, niech pani się legnie na ta kozetka, zrobimy jeszcze jedno badanie. Mama się legła na kozetka, doktor galoty ściągnął i kładzie się na nią. A bajtel zaś ta łeb za ten parawan. Padł, te mądry i powiedz teraz, co ja robię. A on padł, co myślisz, że nie wiem? Teraz łapiesz tego syfa, co go mama tu przyniosła.